Assalomu alaykum do'stoni aziz, tomoshabinoni kanali Moshin Bozor TJ. Imrӯзам рӯзи бозор, менам мо худохоҳад бозорда баромадем то ин ки як наворҳои ҷолиб писанди шумо шавад. дӯстон, агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. то ҳадди имкон аз ҳама намуди мошинҳо барои шумо наворҳои ҷолиб пешкаш мекунем. боқӣ сарбаланду обод бошед. лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Opel Hatchback соли барориш 96. мошин баъди вагон як даст гуфтасиян. мани ҳуҷҷатош як солина дӯстон. намуди бернаи мошин. мани намуд аскафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон дохили салон дӯстон коробкаш автомат, ва инҷа CD плеер дорад, монитор дорад. пробегаш 293,000 километр пробег. мани санҷи техникӣ як солина дорад. ин ҳолати салони мошин. ако кондисионер ай? кондисионер? ҳа, бе кондисионер будад дӯстон. танҳо мана люк дорад. мошин ягон ҷо зедагӣ айбаш нест, хусусиян 100%. мотор 1.6 простой, сӯзишвориш газ, бензин. расходаш 10 та газ гирифт 100 километр зиёдтар мегарданд дӯстон. ин ҳолати мотори мошин. пешпуш яхе хусусиян. нархи мошин 38,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 100 99 01. Opel Astra G соли барориш 99. ин софтка дӯстон. манин намуди бернаи мошин. манин намуд аскафои мошин. ҳолати балонош. дохили салон. ду электропакет. коробкаш механика. магнитофон дорад. пробегаш 218,000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 простой, сӯзишвориш бензин будааст. расход чӣ қадар ако? расходаш 7 литр ва 100 километр мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 40,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 862 1902. Opel Bechka соли барориш 95 дӯстон. мани намуди бернаи мошин. гази евро 4 дорад хусусиян. мани намуд аскафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон. ин ойначои пешаш электроника. ду электропакет. коробкаш механика. инҷа CD плеер дорад. ду сидениҳои пеша багриф сидени. пробегаш 222,000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин.
حالت سالن قفای ماشین. سالنش هم بسیار در یک حالت خوب. دوستان عزیز، حجتاش مهلتاش گذشتگی، موتور 1.6 1.1 سوزشوارش گاز بنزین، گازش یورو 4. راسخوت چند تا که؟ 85 ton راسخوتش 10 تا گازگیری 85 تا 95 کیلومتر میگردد. دوستان این حالت موتور ماشین. موتور روغن نمیخورد یا دود کردگی نه، همه 100%. موتورش نو دوستان. نه. полный нав. нархи мошин 32000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 602 40 04. Opel Karavanji соли барориш 99. мани 90 бернаи мошин. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду электропакет, ин ду ойначаҳои пешшам электроника, коробкаш механик, USB плеер дорад, пробег 239000 километр пробег дӯстон. این حالت سالن ماشین باز به اینجا لکم داره. من این حالت سالن قفای ماشین دوستان. این شتارکای قفا. حوالی سیدینی ها اخیر روی کش ها کشیدگی. حجتاش 1 ساله می باشد. موتور 1.6 سوزشوارش گاز بنزین. راسخوت چند تا گاز کده؟ راسخوتش 10 تا گاز کده 100 کیلومتر میگردد دوستان. این حالت موتور ماشین. нархи мошин 42000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 506 40 37. Opel Zafira соли барориш 2004. این намуди бернаи мошин. комплектасияш инҷой дӯстон. این намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, ойначаш электроника, коробкаш механик, CD плеер дорад, пробегаш 232000 километр пробег. мультирол дӯстон. мани ҳолати салони мошин. این حالت سالن قفای ماشین. موتور 22 سوزشوارش گاز بنزین. گازش یورو 4. راسخوت چند تا؟ 80-85. راسخوت 80-85 کیلومتر دوستان. تحت کده. این روغناش هم نو گذشتگی منه. روغن نو، اکومولاتور نو پچه. اکومولاتورش هم نو. нархи мошин 60000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 480 85 158.